Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi saudara-saudara semua yang mau bersodakoh untuk membantu pembangunan Padepokan Senang Sejagat, bisa bersodakoh di nomor rekening 1060090050512 atas nama Yayasan Padepokan Senang Sejagat, Bank Mandiri. Semoga bisa menjadi amal keberkahan untuk kita semua. Salam persaudaraan sedunia, saudaraku semuanya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Mustafa dan juga Mas Tari. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Oke, terutama yang saya hormati yaitu Guru Besar Mama Sekario Padepokan Senang Sejagat ya. Dan yang saya sayangi juga Master Badar Padepokan Senang Sejagat dimanapun berada, baik itu di luar negeri ataupun dalam negeri. Nah, salam sayangku buat para penonton semuanya yang dimanapun, semoga kalian sehat selalu, diberikan rezeki yang lancar, dimudahkan segala urusannya, amin. Oke, baik, kita masih di sini, masih di tebu-tebu ya Mas ya. Iya, Mas. Tebu kita mencari nih, tetap mencari kita, karena kita nih mencari apa nih Master sebenarnya? Siapa sih dalang dari semua ini? Iya, dalang mengenai orang gila ini. Pasti ada, gila, pasti ada ini. Pasti ada. Kepalanya. Tapi pun saya tidak yakin kalau markas mereka di sini. Karena kan mereka sering di sini, Mas. Iya, tapi bukan berarti bosnya juga ikut di sini. Kemana kita, Mas? Kayaknya ke arah ke dalam sana nampaknya. Kemarin ke arah ke sana nampak saya. Selamat dulu, Mas. Oke. Selamat dulu kita. Selamat apa? Salat yang baru aja. Oke. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu dina walau karihal kafiruna. La ilaha illallah wa na'budu ilaihi mukhlisina biudina walau karihal kafiruna bisyari rabbil inqam wadalul ahwa wa yahubban jimadara bijaka lima yukram. Alhamdulillah, selawat dan terus berselawat. Dengan selawat kita akan bisa menenangkan diri kita dan juga pikiran kita, juga bisa menambah rezeki kita. Amin. Nah, kita kemana, Master? Tapi sepertinya tidak ada tanda-tanda lagi ya dari mereka ya? Tidak ada nampak. Tapi biasanya mereka Sehabis kemarin tuh mereka terus kocar-kacir nampaknya. kocar-kacir ya kan? Pinta ini. Intinya kita cari sapop yang dari ini semua. Pokoknya siapapun yang ada di dalam ini kita libas saja, Mas. Benar. Bagaimana? Siap. Master siap emang? Siap. Kenapa juga? Siap. Asik. Kalau udah berikut masuk ke PSS menjadi kesatria itu jadi santrinya siap, pasti siap. Ini becek-becekin lu, Mas. Enggak apa-apa, man. Masih mending becek-becek daripada lumpur-lumpuran nanti nih. Tapi sih memang sih agak ini juga, apa mungkin mereka di dalam tubuh-tubuhan gini, tapi kan nggak tahu juga memang. Tapi kan kita belum masuk ke dalam sana itu, Mas. Benar. Itu apa, ada apa di sana itu kita belum tahu.
Mungkin kita bisa mendapatkan sesuatu di dalam sana. Makin becek Mas. Belum habis hujan, jadi wajar becek. Kalau kita jumpa sesuatu Mas, apa yang harus kita lakukan? Kita tanya dan kita gas, tapi nggak sembarang gas saja. Kita tanya dulu. Ya karena kan orang gila ini mereka sudah pacar kacir. Tapi saya tidak merasakan apapun. Mas, itu suara Mas. Suara apa Mas? Dengar. Kayak seperti gemuruh. Ada yang jatuh sepertinya ya kan? Iya. Saya merasakan ada suara kodok di sini Mas. Iya, saya merasakan juga. Mungkin mereka ini di dalam ini pun bisa merasakan juga ada suara kodok. Saya juga merinding juga nih sih. Merinding nggak jelas nih. Kayak ada yang lewat Mas. Serius Mas? Benar? Jangan bercanda lah Mas. Astagfirullah, ngapain saya bercanda? Saya pun kaget. Dari mana lewatnya tadi? Ini enggak waktu bercanda. Dia dari sana ke arah ke sana melintas begitu. Udah kita datang yuk. Oke. Intinya kita harus tetap waspada juga Mas. Takut ini kan jebakan mereka. Takutnya kita disikap nih. Nah, di depan situ tadi dia melintas seperti itu, lewat begitu. Warnanya apa Mas? Hitam. Hitam. Kelebangan lewat terus. Ke sana? Iya. Coba kita lihat kemarin. Tapi tidak mungkin. Orang becek kayak gini kok Mas? Banyak air. Itu. Ih, cantik kali. Apakah mungkin memang kan itu manusia apa itu kita belum tahu juga. Iya. Saya rasa pun itu jin pura-pura Mas. Allah. Itu suara Mas. Suara apa itu Mas? Enggak tahu Mas. Mas. Allah. Mas. Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Mas. Apa itu Mas? Enggak tahu itu suara apa. Berasal dari mana Mas? Saya enggak tahu Mas. Coba di belakang Mas. Tidak ada siapa-siapa Mas. Tidak ada. Itu suara apa kok? Suaranya ke telinga tuh tidak. Aduh. Sakit juga Mas. Apakah ini memang dukun dari orang gila itu Mas? Nggak tahu tuh Mas. Lemas saya Mas. Allah. Allah. Mas. Aduh. Allah Akbar. Allah Akbar. Hilang Mas. Iya. Sedikit apa lagi? Allah. Kita cek Mas. Kita cari orangnya Mas. Tidak ada siapa-siapa Mas. Tidak mungkin. Saya udah mengelilingin ini. Allah Akbar. Tadi dia melintas dari sini kan? Benar. Tapi kenapa bisa suaranya ke sana Mas? Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah.
Coba kita salawatan dulu Master. Alhamdulillah. Salat yang Prabu itu Master. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sholawat Sallu alaihi salam sholawat Sallu alaihi khairil alal anam Allah Allah ya Muhammad alaihi salam Maula ya karimun Habibana ya Sayyidina. Sudah hilang Mas. Hilang Master. Allah. Ya Allah. Sekali Mas. Masih ada lagi Master. Tapi suaranya agak berkurang. Apakah kita berjalan keluar saja Master? Kita tidak mungkin melanjutkan ini semua. Oke. Bagaimana kalau kita tadi dihadang di situ Mas? Kalau kita dihadang di situ bagaimana Mas? Intinya kita tetap berusaha untuk keluar dari sini Master. Kita tidak mungkin melanjutkan ke dalam sana. Saya takutnya makin bahaya ke dalam sana. Jantung saya berdebar begitu kencang. Aduh, sama. Kuping saya kayak mau pecah. Seperti suara apa tadi Mas? Kayak betul lonceng apa suara? Aduh, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ah. Sepertinya dia mengikuti kita Mas. Pastinya. Hati-hati di belakang Mas. Allah. Iya, siap. Allahu Akbar. Saja gendam mereka ini. Ketika dia menjauh juga Mas. Jauh. Sepertinya. Master dengan suara itu. Ya Allah. Seperti ada yang mentertawakan kita Master. Iya Mas. Apakah ini dari salah satu mereka Mas? Benar. Ya Allah. Gini aja Master. Coba aja Master ajan dulu. Anda tahu bisa menerangkan kita juga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. La ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sakit dadaku Master. Apa yang Mas rasakan sama juga, Master. Saya juga merasakannya. Mungkin mereka yang membalas dendam pada kita yang telah melukai para ODG itu. Kejadian yang kemarin. Allahu Akbar. Wah. Wah. Allahu Akbar. Tidak ada salah, Pak. Allahu Akbar. Subhanallah. Seperti ada yang melempar, Mas. Benar. Tapi kuping saya sudah tidak terlalu mendengarkan nih, Mas. Sama. Bunyi suara itu menghilang perlahan-lahan. Saran di mana dia keberadaannya di mana? Astagfirullah, Master. Allah. Itu ada yang lempar lagi di sana. Allahu Akbar. Serius, Mas. Benar. Berarti tadi dia melintas di tengah sini, Mas. Iya. Sepertinya ya. Di sana tadi tuh. Di ujung sana, Master. Di ujung sana. Seriusan. Apa sih sebenarnya? Ini. Ya Allah. Apa sebenarnya melintas tadi? Kita keluar aja, Mas, dari sini. Hah? Kita sepertinya tidak bisa kalau berdua saja, Mas, untuk memecahkan ini. Tapi siapa sosok di balik ini semua? Saya penasaran juga. Saya masih penasaran. Astagfirullah. Di tempat yang sama. Kejadiannya aneh, betul. Master ingat nggak? Waktu kemarin malam, Yang bagaimana, Mas? waktu kita menjumpai ODG yang membawa celengan itu. Oh iya, saya ingat, Mas. Dia kan menunjuk ke arah dalam sana, bawa markas mereka. Bisa jadi mereka itu di dalam sana. Oh, berarti mereka ada di sekitaran sini gitu. Bisa jadi sumber suara yang berbunyi yang menyakitkan telinga kita itu berasal dari sana. Tapi menurut saya juga begitu, Mas. Nah, Master. Nyambung juga sih sebenarnya. Tapi apa memang ulah dia? Tapi tidak mungkin. Apakah memang ada ante-ante dia lagi untuk mengintai kita? Kita nggak tahu. Mungkin bisa jadi mereka yang balas dendam atas perlakuan kita yang kemarin juga. Jadi bagaimana nih kita, Mas? Apakah kita harus keluar dari sini? Kita nggak mungkin melanjutkan ini semua, Master. Ya, Karena kita kalau mendengar suara yang tadi, itu pun kita nggak tahu entah seperti lonceng, Master. yang saya takutkan dia tiba-tiba menyekap kita di belakang, Mas. Benar. Jadi kalau kita fokus ke sana. Intinya kita kembali saja dulu, Master. Kita tidak mungkin berdua melanjutkan ini semua. Jadi kita kembali. Di sana itu tempat, kan? Betul, Master. Allah. Lewat lagi kan? Astagfirullah. Mereka seperti ingin memancing kita untuk datang ke sana. Dan mau menampakkan wujud mereka. Yang saya takutkan suara tadi lebih keras, Mas. Iya. Takutnya begitu, Master. Yang ada di kita nanti tidak bisa kembali ke Padepokan. Itu yang saya takutkan. Jadi siapa
pun juga mendengar suara orang ketawa-ketawa juga sih. Di sini. Tuh. Master dengar? Saya dengar. Master dengar suara itu Dengar Master. kan? Seperti ada yang mau naik Honda, menggeber. Apakah dia mau mencegat kita Master? Intinya kita kembali saja dulu Master. Kita tidak mungkin melanjutkan ini semua karena kita mendengar suara tadi, kuping kita rasanya mau pecah. Suaranya pun kuat ini Master. Aduh. Tenaga pun mulai habis nih Master. Benar. Oke. Ayo kita kembali saja Master sebelum terjadi apa-apa. Sekarang mereka akan melintas di sini. Baiklah, Master, saya sudah tidak tahan lagi. Iya. Sampai di sini aja ya Master. Ayo. Mungkin daripada kita apakah itu dari salah satu mereka ya? Mungkin. Karena komplotan mereka banyak dari preman segala macam itu banyak. Iya Master. Oke, ya, Pak. Mungkin sampai di sini saja. Terima kasih yang sudah menonton. Semoga kalian semua terhibur. Saya sudah tidak kuat lagi. Saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.